Khub khub lub fais ib plag no ces kub kub es kuv nkeeg na. Nkeeg lawm ces kuv sub no. Sub no kuv yuav lug tham txug Kub Ham hab Zuag Xyooj ob tug. Khub nam txiv kws nyob YouTube tam sim no na, tus puj Moob Mes Kas hu ua Zuag Xyooj, tus tub hluas Moob Nplog hu ua Kub Ham no, ob tug taab tom sib nrauj tam sim no na. Ces suav dlawg tham txug ob tug lawm, kuv lug tham le kws kuv paub seb cov le kuv nov na. Yaav taag lug na yom, kuv nov tsi ntev no, ob tug sib yuav tau tsi ntev no ces tam sim no ces ob tug tsi sib nrauj no ces tab neeg tham kawg na. Ces kuv yuav lug tham txug Kub Ham Zuag Xyooj ob tug na. Suav dlawg tub muab tham tham lawm, kuv lug tham le kws kuv paub na, raws le kuv paub. Raws le kuv paub mas zoo le ob tug sib yuav xyov puas tau muaj ib xyoos na. Ntshe tsis tau muaj ib xyoos no. Ces muaj ib hnub ces ob tug tub sib yuav lawm. Muaj ib hnub ces Kub Ham, xyov yog Kub Ham has le caag lauj, has tas xaav ua tsev no caag. Tog nov ces Zuag Xyooj na, tub moog has nplog los yog tub moog has nplog cov tsheb kws nrau nrau aav na, tuaj txhij vog tuaj nrau aav, muab Kub Ham lub tsev, lub qua tsev nrau, nrau nrau aav ua lub tsev rau na yom. Kub Ham nyob nyuas hu foos nroo los xwb los Zuag Xyooj tub mus nrad cov lub fais khawb aav thauj aav thauj xi mas, khawb aav lub no tuaj txhij vog ces tub tuaj pib ua Kub Ham lub tsev na. Raws li kuv ncu, raws li kuv ncu mas peb cov Hmoob YouTubers tag nrho nyob Meskas teb no yom, yuav luag txhua los mas yeej tsis pum zoo kuas Zuag Xyooj li no na. Tsis pum zoo kuas yog Zuag Xyooj ca le nqe peev na, nqe 20, 30, 40, 50 phav li no ca le mus nrau kiag ib lub tsev, ua kiag ib lub tsev rau Kub Ham na. Es has tas lub tsev tias lub tsev, nws lub tsev nyob Nplog teb no kuv tam sim ua rau Kub Ham na yom. Ces thaum twg Zuag Xyooj mus txug Nplog teb ces ob tug nyob lub tsev ntawd xwb na. Peb yeej tsis pum zoo, feem coob yeej tsis pum zoo tas tus muam Zuag yom, koj txhob no mas, koj txhob no, koj paub tas cov tub Moob Nplog na nrauj mej cov Moob, puj Moob Meskas, puj Moob laug zog lawm pes tsawg tug na. Yeej tsis muaj ib tug kws puab tsis nrauj li na. Tsawg tug peb pum lauj, yav taag lug lawm tsawg tug peb pum lauj, ntshe cov kuv pum xwb mas ntshe tsis muaj ntau los muaj 10 tug los. 10 tug los cov puj Moob, cov puj Moob peb Moob Meskas laug zog na, muaj muaj nyaj hab los mas laug zog ces puab mus pum cov tub hluas zoo zoo nraug tim Nplog teb ces puab ca le mus yuav na. Xav tas tus nuav yuav yuav zoo, ob peb hnub muab nrauj lawm, xav tas tus nuav yuav zoo, ob peb hnub muab nrauj lawm na. Peb suav dlawg twb pum li no, peb txhad le has rua Zuag Xyooj tas, Zuag, sister Zuag, txhob ua li no mas, koj txawm mus yuav nwg los yuav ca rau hov, koj txawm pab nwg los ib hlis xa ob peb puas plaub tsib puas rau nwg noj. Tsis txhob ua vaaj ua tsev yuav tsheb tav hlo li no rua Kub Ham no. Peb suav dlawg yeej has li no rua nwg, los peb qhov message ces yeej suav dlawg xa qhov message li no rua Zuag Xyooj no mas yom. Ces kuv ncu na, kuv ncu Ntxawg Miv na, Ntxawg Miv ua ib dlaim video mus has rua Ntxawg Miv hab, Ntxawg Miv yog Moob Xyooj ne, Ntxawg Miv Xyooj hab Zuag Xyooj ob tug yog ib xeem ne, ces Ntxawg Miv has rua nwg tas, Leej muam, kuv xav mas koj txhob rawm ua li no rua tus yawm yij na. Koj nyam nwg tag, koj hlub nwg tag los xa nyaj mus yug nwg xwb, tsis txhob rawm ua vaaj ua tsev yuav tsheb li no rua nwg no. Ntxawg Miv tub has ib dlaim rua nwg hab. Ces zoo li raws li kuv ncu mas zoo li Zuag tawm tuaj sau air na, tawm tuaj sau YouTube los sav yog Facebook lauj, tuaj teb suav dlawg, teb suav dlawg tas txuj kev nwg pum zoo ua rua Kub Ham ces ca nwg ua kom peb txhob txhawj txug na, peb txhob txhawj xeeb txug. Nwg hlub Kub Ham lawm ces Kub Ham xav tau dlaab tsi los nwg yuav ua kom tau rua Kub Ham no na. Ces thaum ntawd ces Kub Ham ntshaw lub tsev no, Kub Ham ntshaw lub tsev ces Zuag Xyooj txhad le nrad Nplog cov tsheb nqa pob zeb tuaj nrau lub tsev tav log rua na. Yog peb txhad tas Zuag Xyooj, txhob rawm ua li ko no, kuv tam sim Zuag Xyooj tas kom peb nyob twj ywm. Lub neej no yog Zuag Xyooj lub, Zuag Xyooj tub hlub Kub Ham lawm ces Zuag Xyooj yuav ua li cas los kav lam, kom peb txhob has no na. Zuag Xyooj yeej has tas Zuag Xyooj yeej paub txuj kev no kawg, nws txuj kev nws taug nws paub zoo, es nws yuav hlub ib ob hnub xwb los kav lam, hlub ib ob vas thiv ib ob hlis xwb los kav lam. Es tsuav nws txaus sab hlub Kub Ham rau thaum no ces nws yuav ua tsev yuav lub fais ua dab tsi rau Kub Ham los tsuav nws txaus sab ces nws txaus sab es kom peb txhob has lawm no na yom. Has tas kom peb tso tseg no mas, nws txuj kev hlub ces nws yuav muab rau Kub Ham tau li cas ces nws yuav muab li hov na ces peb txhaj tsis has lawm. Ces tam sim no kuv puas tas ob tug txuj kev no na, ob tug txuj kev sib yuav sib tso no tsis yog ob tug ob leeg sib tso xwb. Cov tub hluas Hmoob Nplog hab cov pug laug Hmoob Mes Kas ces yeej sib tso taag le. Cov pug laug Hmoob muaj nyaj tim no na mus yuav ces yuav ib ob nub plaub tsib nub ib ob hlis ib ob xyoos xwb ces cov tub hluas tim muab tso taag le na, tsis muaj ib tug kws yuav last le. Es peb txhaj le has le no rua Zuag Xyooj has tas kom Zuag xaav zoo tsuav le mas ua vaj ua tsev rua koj tug hlub tid nyob na. Ces Zuag tsis noog peb has, yog Zuag tsis noog peb has Zuag txhaj le tas dle tau lub apple no coj los noj tso na. Raws li kuv understand mas peb tug muam Zuag Xyooj no nws muaj nyaj na, nws ib tug tuab neeg muaj nyaj, ces nws npaj xuas nyaj yuav kev hlub xwb na. Nws yuav xuas nyaj yuav kev hlub xwb. Txawm peb has npaum caag los Txawm peb cov YouTuber has nws npaum caag los nws has tas kom peb txhob txhawj xeeb txug nws na. Nws has tas txhob txhawj xeeb txug kuv. Don't worry about me. Worry about yourself. This is my life na. Nws has tas kom peb txhob txhawj xeeb txug nws, es ca nws ua nws lub neej. Nws hlub leej twg ces nws yuav ua li caag rua los nws yuav ua, kom peb txhob has. Nws xaav yuav tsheb xaav ua tsev rua los kuas nws pum zoo ces kuas peb txhob has na. Ces ob peb nub ces peb txhaj ntsag lawm, suav dlawg txhaj ntsag, suav dlawg txhaj tsis has nws na. Ces ob tug ua ob tug lub neej, ob tug lug sib yuav tau le kws ntshe tub tsis muaj ib hlis, tub tsis muaj ib xyoo no. Raws le kuv xaam pum los raws le kuv ncu mas zoo le rau hli xwb, rau los xyaa hli xwb. Nag hmo no tau ob tug sib nrauj na, sim nub no ces tshooj YouTube tau los has txug ob tug xwb na. Zuag Xyooj hab Kub Ham ob tug sib nrauj lawm. Ok, ca le noj txiv rua mej saib lawm, saib thaam txug twg lauj. Yog ces kuv xaav no na, kuv xaav tas, nub no txawm ob tug sib nrauj los Zuag Xyooj yuav tsis khuv xim Kub Ham, Kub Ham los yuav tsis khuv xim Zuag Xyooj. Ob tug nyag mus nyag, ob tug zoo zoo sab na. Thaum ua ntej kag Zuag Xyooj yeej has tas, kuv hlub Kub Ham lawm, kuv xaav ua lub tsev rua Kub Ham nyob los tsis ua caag, kuv xaav yuav lub tsheb rua Kub Ham los tsis ua caag, kuv mej txhob has has xwb. Kuv txaus sab ua ces kuv ua xwb na. Es ib lub neej no txawm ib sib hlub peb taag kis xwb los nyag mus nyag los kuv txaus sab, sib hlub peb nub peb xyoo los kuv txaus sab na. Ces tam sim no ces Zuag Xyooj yeej tsis khuv xim Kub Ham na, Kub Ham los tsis khuv xim Zuag Xyooj. Ob tug ob leeg yeej, yog vim tas, yog vim li caag kuv has no, Zuag Xyooj los tau tug tub zoo zoo nraug mos mos tau tsib rau hli no yom, kuv tsis ncu sav pes tsawg hli na, tab sis tej yog tau yuav muaj li ib xyoos no, tau tus phab ej no yuav los muaj ib xyoos no ces peb yuav tsum understand has tas Kub Ham Zuag Xyooj ob tug yeej tsis npaj lug sib yuav ib txhis na, ob tug lam yuav lug ua si rua lub sij hawm no xwb. Kub Ham los yeej ib ntus, Zuag Xyooj los yeej ib ntus, ob tug kev zoo sab tau ib ntus, ob tug yeej na. Tam sim no ob tug ob leeg swb lawm ces ca le hov, nyag mus nyag. Ob tug yeej tsis npaj lug sib yuav ib txhis na, ob tug lam lug ua si no xwb, ok. Peb understand has tas ob tug lug ua si no ib ntus xwb, nyag yuav moog nyag no ces taag le nuav, ob tug ob leeg yeej, ob tug ob leeg swb, tsis muaj ib tug yeej ib tug le. Kuv puv le nuav na. Zuag Xyooj tub tau txuj kev hlub nuav ib ntus na, Zuag Xyooj txhaj zoo sab na, Zuag Xyooj txhaj le ua kiag lub tsev rua. Kub Haam los tub tau Kub Haam lub hom phaj hab na, Kub Haam tub tau kiag lub tsev le nwg ntshaw hab. Tus puj Moob Meskas no yuav kiag ib lub tsev rua Kub Haam ces Kub Haam tub tau kiag lub tsev ces nwg kev npau suav lug txug hab ces nwg zoo sab lawm hab. Tam sim no ces nyag moog nyag los kuv saib mas Zuag Xyooj los tsis quaj, Kub Haam los tsis quaj na. Ob tug nyag moog nyag zoo sab, ob tug ob leeg yeej, koj tau kuv ib ntus, kuv tau koj ib ntus. That's it. They both win. Tsis muaj twg swb le. Mas rau qhov peb tug muam Zuag Xyooj no thaum ub nwg yeej has tas, tej nwg yeej muaj nyaj hab mas yom, nwg txhaj le muab kev nyaj, nwg txhaj le muab nyaj muag kev hlub na, nwg has tas kuv hlub Kub Haam los ces mej txhob has xwb. Kuv txawm yuav peb hnub xwb los tsis ua caag, txawm yuav peb hlis xwb los tsis ua caag, kuv hlub nwg ces ib sib hlub ntev le caag yuav le hov no na. Raws li kuv understand mas, raws li kuv qhov cai kuv understand mas Zuag Xyooj has le nuav, Zuag Xyooj has le nuav rua peb suav dlawg na. Ces kuv tsis blame Kub Haam, tsis blame Zuag Xyooj le, tsis tuaj leej twg tos le hab, kuv nyob nruab nrab xwb. Yog Kub Haam txawm kaum tau nyaj ntau zog los ok, Zuag Xyooj txawm muab kev hlub ntau zog rua Kub Haam los ok. Ob tug ob leeg yeej na qhov no na, ob tug ob leeg yeej, ob tug ob leeg swb. Ces tam sim no ces Kub Haam yuav moog Kub Haam, Zuag Xyooj moog Zuag Xyooj. Ok, kuv pum no xwb na. Hnub no ob tug sib nrauj lawm, ob tug nyob tsis tau ua ke ces nyag moog nyag zoo dlua. Zuag Xyooj le mam mus nrhav lwm tus los Zuag Xyooj le mam mus nrhav nwg txuj kev npau suav los nwg txuj kev hlub, txuj kev zoo sab rua lwm qhov. Kub Haam le mam mus nrhav tus hluas hluas phim phim Kub Haam, nyag moog nyag na. Ob leeg yeej lawm na, tsis muaj twg swb le na. Zuag Xyooj los txhob chim rua Kub Haam, Kub Haam los txhob chim rua Zuag Xyooj. Ok, kuv pum le no na, ok. Ces noj qab nyob zoo, hnub no kuv lug has le no rua peb xwb. Tshev ntev lawm kuv lam lug thaam le no xwb na. Kuv tshooj channel tsis tau nyaj lawm. Kuv tshooj channel tsis tau nyaj lawm ces YouTube muab demonetize lawm na. Has tas kuv reuse content no na. Reuse content ces tam sim no kuv tseem dlaws na. Kuv tseem dlaws es kuv txhaj le lam ua tom tej tom tej, kuv lam mus thaij kuv tej, kuv mus travel na. Travel txug Canada, travel txug nrag Bay Area, kuv muab ua tej no tso, tso ntau ntau no na, tso ib hnub tso ib ob dlaim original video kuv mus thaij na, es muaj kuv nyob kiag huv na, es kuv muab tso ntau ntau no ces YouTube saib ces kuv txhaj mus dlaws tau na, kuv txhaj mus has tas, kuv cov video kuv tub tsis reuse content na. Kuv tub tsis reuse content, kuv tub tsis muab leej twg le coj lug ua kuv le na. Cov no kuv le xwb, kuv mus thaij tom tej xwb ne. Ces yog kuv muaj cov original content no ces kuv txhaj mus dlaws tau kuv tshooj YouTube no. YouTube txhaj le rov qab muab nyaj rau kuv na. Tam sim no kuv tsis muaj ads lawm. Mej saib kuv cov videos ces tsis muaj ads le na. Ces txhais tau tas YouTube demonetize kuv tshooj video lawm. Kuv paub le caag kawg mas. Tej zag kuv tso Nais Phoo Vaj Pov dlaim, kuv muab Nais Phoo Vaj Pov ib dlaim video nqug na yom, yog dlaim no Mes Kas dlaim. Kuv muab nqug lug ces kuv muab tso le kws 12 nas this ces muab tso le 1 vas thiv xwb ces kuv mag qhov reuse content no na. Reuse content. Xyov yom, kuv tsis paub seb kuv tseem dlaws li cas hab na, tab sis kuv tshuav vas thib 30, vas thib 31, ces kuv yuav tsum teb kuv dlaim video moog dlaws no. Ces tshuav plaub tsib hnub no xwb ces kuv yuav tsum ua original video le no, tawm lug has lug le no, tso kuv cov travel video tom tej nrag tej, tso ntau rau kom YouTube txhaj paub tas yawg no nws tsis yog ib tug kws reuse content na. Reuse content no ib yam txhais tau tas yug ca le moog muab lwm tug cov video coj lug ua yug le no mas, leej twg tub ua tau lawm es yug ca le nyag coj lug, yug coj lug tso yug tshooj no na, es yug tsis ntxiv dlaab tsi rua le, yug ca le muab tso los xwb tsis ntxiv dlaab tsi rua le, tsis muaj nuj nqes dlaab tsi ntxiv los no mas yom. Yug siv los le tau hab, tab sis thaum yug siv los le ces yuav tsum txawj coj lug has lug no, coj lug has lug rua, has ib zaaj lug nruag tshab los yog has ib zaaj tswv yim tshab rau kom tuab neeg kawm tau na. Ces kuv mag lub reuse content no na. Ob peb hnub no kuv txhaj tsis tau nyaj lawm ces kuv txhaj li rov qab lug keb seb keb puas dlhau na. Kuv tawm lug nrug peb suav dlawg tham txug Kub Ham hab Zuag Xyooj ob tug, hab kuv tham txug kuv tshooj YouTube tsis tau nyaj lawm. Tab sis kuv tshooj YouTube tsis tau nyaj mus cas, ob peb hlis saud kuv puas tau 100 dollar tsis tau nyaj lawm na. Ok, kuv tub tsis rau sab ua ob peb hlis tub tsis tau nyaj lawm na. Ces kuv tab sis kuv tsis xav mag lub tas kuv nim reuse content no na, ces kuv txhaj li xav dlaws kom tau na. Ok, kuv dlaws tau cas le qha mej hab, kuv le mam tso kuv dlaws video kws kuv dlaws na, kuv qha mej dlaws hab na. Ok, dlaws mej cov video reuse content no na. Ok, sib ntsib dlua na.